Ne, estas bone, ŝajne. Saluton. Do, kredeble mi jam konas min. Mi estas Roger. Mi estas kun Ŝana kaj Mitro en la urbocentro de Oporto. Ni iris pretigi la Zamenhofan tagon en la libreja kooperativo, kie normale ni instruas Esperanton kaj kunvenas. Kaj nun ni devas iri hejme, ĉar teorie je la 1, semajnfine en Portugalio, oni devas fermi ĉion kaj ni devas iri hejme. Mitro iom prezentos sin, ĉar estas nova esperantisto en Oporto, ĉu? Mitro. Saluton, mi estas Dmitro, mi estas duone ukraina kaj duone belarusa. Mi estas programisto kaj nun mi loĝas en Oporto. Do, dankon. Do Mitro estas nova esperantisto en Oporto. Ni estas kelkaj nun en la urbo. Ŝana. Do ni venas fakte de pretigi Z-tagon en la kooperativo. Kaj mi estas Ŝana, ne? Kaj vidu, ke la ŝtratoj, la komercoj aŭ trinkejoj ktp profitas vere ĝis la lasta minuto. Mankas 10 minutoj por la 1, kaj oni ankoraŭ provas ĝis la lasta minuto havi aferoj malfermitaj. Kaj nur antaŭ tranĉi, estas ĉi tie librejon, kiu fakiĝas pri poezio. Pri poezio, ili nur havas teorie, nomiĝas Poetria. Teorie ili nur havas librojn pri poezio. Ŝana, ni haltu surbendige kaj poste eble surbendigas denove? Jes, laŭ vi. Kiel oni haltas surbendigi? Donu al mi. Ne multe sencas, ke ni havu monologon. Klarigu, ke ni estas alvenanta hejme kaj ke post 5 minutoj estos sono. Do, fakte, post 5 minutoj ni estos hejme, do vi tuj aŭdos nin. Vi povas vidi eĉ la vojon al nia domo. Mi kredas, ke Kardo fakte aŭdas nin, estas ni, kiu ne aŭdas lin. Do tio fakte estas la horo, kiam ĉio komencas fermi ĉe ni semajnfine. Fakte iom post la horo, ĉar teorie homoj devas esti hejme jam de la 1. Ĉu vi povas fari kun la kapo, ĉu vi aŭdas min, Kardo? Ah, pardonon. Ŝana klarigas, nun teorie en Portugalio ĉio fermas, la komercoj ktp fermas je la 1. Sed ni... Montru nian straton, ĉar estas tio, ke oni nun piedirigas. Sed nun ni venas el la loko, kie ni instruas Esperanton, ĉar iris pretigi aferojn por la Zamenhofa tago, certi, ke funkcios ĉion pri retoj ktp, ĉu estos duonĉeesta, duonvirtuala, kaj ni simple kunvenis por kontroli, ke reto... Montru nian kvartalon. Ŝana volas, ke ni montru la kvartalon. Por kontroli, ke reto funkciu kaj ke ne estas tiaj problemoj teknikaj, ke ĉiam okazas en tiaj aferoj. Do ni provis kaj hodiaŭ ŝajne... Ĉio funkcias. Hodiaŭ funkciis ĉio. Ni vidu marde. Ah, eniris alia homo, Ŝana. Jes, bele. Kiu estas? Saluton. Ni ne aŭdas vin. Jes, ni ne sukcesas aŭdi tion. Do, ni aliru 5 minutoj kaj reniru. Eble ŝaltu la mikrofonon tiel, ke oni ne aŭdu nin. Homoj, ni malaperas 5 minutoj kaj reaperas per komputilo. Kison. Saluton, ĉu vi aŭdas min? Recording is on. Ĉu oni aŭskultas min nun? Nun jes, perfekte. Bonege, do la afero estas de la mikrofono. Kaj Saluton, Ŝana. Saluton. Mi provos fakte eniri per komputilo. Mi malaperos, ĉar mi uzas nun la poŝtelefono, kaj provos eniri per la komputilo. Kiel vi fartas? Mi fartas bone. Do, ĝis tuj. El kie vi parolas, Telma? Mi parolas nuntempe, dum la pandemio, mi estas en Brazilo. Kaj vi? Mi estas en Madrido, en Hispanio. Ah, Madrido. Ŝana mi konas de la SAT-kongreso. Aha. Mi ne memoras vin, mi ne memoras. Bone. Mi apenaŭ povis esti dum la SAT-kongreso, dum la reta SAT-kongreso, mi estis nur en du prelegetoj aŭ ne pli. Do estas facile ne memorigi min, ne memori min. Jes, ĉi-jare, ĉiuj kongreso mi faris multajn kursojn pri diversaj temoj, kongreso, seminario en la interreto. Pro tio estas bona jaro. Estas malbona jaro por preskaŭ ĉio, sed por lerni estis bona jaro. Ne, mi faris tion. La jaro ne estas bona, vere. La problemo, mi diras ĉiam, ne estas la viruso. La problemo estas la homaro, ke jam venis antaŭe kun la granda problemo, ekonomia problemoj. La viruso venis nur montri al ni, ke ni devas ŝanĝi la pensmaniero, la vivmaniero, sed bone, mi kredas, ke tiu viruso ne estis sufiĉe, bezonas aliaj gravaj virusoj, por ke la homoj pensu, ke ni devas vivi kolektive, pensi kolektive. Bone, mi mem, mi estas hejme jam 8 monatoj. En julio mi komencis foriri nur por iri al dentflegistino, ĉar por la pandemio mi rompis unu dentoj por la situacio. En majo, antaŭ julio, en majo, mi perdis mia frato pri la coronavirus, li mortis. La situacio en Brazilo estas terure, ni plialtigos la loĝantaro. Estas faŝisma pensoj. Vere la grupo estas faŝisma grupo en Brazilo. Terure. Sed la viruso mem, mi restas trankvile. Ĝis junio mia edzo, mia koramanto restis kun mi en Brazilo, sed mi preferis, ke li revenus al Finnlando, ĉar la situacio estas tre bona rilate al viruso, kaj mi devas solvi kelkaj problemoj, ke mi devas solvi en Brazilo, ekzemple, la dentistoj, mi devas ripari la problemoj. Intertempe mi komencas fordoni ĉiuj en mia apartamento. Do, eĉ la pasintaj... Poste vi vojaĝos al Finnlando? Jes. La konsulo de Finnlando venis al mia domo kaj demandis, se mi deziras iri kun li. Mi pensis bone kaj mi diris, mi iros poste, ĉar mi devas solvi kelkaj problemoj. Mi devas vendi aliaj apartamentoj, mi devas solvi mia sana problemoj, iri al la kuracisto, dentkuracisto poste. Ĉar por mi estas tro multekosta, ekzemple, la dentkuracisto en Eŭropo. En Finnlando vi ne povas imagi, kiom kosta. Kiom kosta. Do mi preferas solvi tie, kie mi loĝas, mi malplenigis la apartamento ankaŭ, sed restos ĉi tie, ĉar mi havas du filinoj, kiuj ne loĝas en Brazilo, ili de tempo en tempo venas, restas ĉi tie. Ankaŭ mi, kiam venas al Brazilo, mi devas havi loko por... Sed vere, ĝis nun mi sukcesis ne solvi, sed kontroli. Sed la lasta semajno mi komencis fariĝi deprimita. Deprimita, ĉar mi ne vidas solvo en Brazilo. La solvo estas ŝanĝi la politika sistemoj. Ne estis bonaj, aparte bonaj la rezultoj de la regionaj balotadoj, ĉu ne, ĉe vi? Nun? Jes, la lastaj balotadoj. Sed nun ni havis balotadojn. Mi ne iris baloti. Mi veris agi kiel anarkistino. Do, ĉar mi kredas, ke la balotado estas unu paŝo de la ŝanĝo de la sistemo. Mi ne kredas, ke la balotado ŝanĝos la sistemo. Ne, tute ne. La konscio de la homoj, de la homaroj, kiu farus tion. Mi diras al vi, ke en Brazilo estas tro malfacile, tro malfacile. La ŝanĝo de la homoj, la evangeliistoj invadis. En Eŭropo, vi timas la musulmanoj. En Brazilo, ni timas la evangeliistoj. Es la sama penso. Es la sama penso. Kelkfoje mi pensas, mi kredas, Telma, mi kredas, ke mi fariĝis freneza. Mi ne povas kredi, en kiu grupo pensas, diras. Krome, li estas, mi ne scias, se vi komprenos, eble vi komprenos la portugala vorto, miliciano, miliciano. Jes, do, kaj estas simila en la hispana, ĉu ne? Simila en la hispana? Okej. La grupo, kiu regas la lando, estas vera grupo, estas kiel mafia, milicianoj. Inkluzive la prezidanto, la familio, la tuta grupo. Ankaŭ la militistoj, konservatoroj, invadis la Saluton. Meniestroj. Ekzistas 11 000 militistoj, ke la grupo de la prezidanto intencis, enmetis kiel kapo. Ekzemple, la ministro de la sano, saneco, estas unu ĝeneralo, militistoj, ke mi kredas, mi ne scias, ke de la armeo, ke neniu scias pri sano. Estas militistoj. Ĉiuj, vi povas imagi, ĉiuj grandaj, gravaj posto de la lando ekzistas militistoj. 11 000 militistoj, kiu gajnas kiel militistoj kaj gajnas en la laboro, politika laboro. Do estas, do, Ŝana parolis pri la lasta balotado, estas regiona balotado. Bedaŭrinde, en mia urbo, mi loĝas en la urbo Rio de Janeiro, ne multe ŝanĝis, ĉar la maldekstruloj, la popolo ne deziris, ne balotis en la maldekstrulo. Gajnis, nekredeble, la nuna urbestroj, kiu estas de la Universal do Reino de Deus, en la dua, i gajnis alia homoj, Eduardo Paes, kiu antaŭe jam estis urbestro, kiu estas neoliberalista. Do, vi povas imagi. Do, la... Kia mikso, ĉu ne? Jes. En kelkaj urbetoj gajnis la maldekstruloj. Do, oni diras, la politikaj scientistoj, oni diras, ke kiu perdis, vere estas la grupo de la prezidantoj. Sed kiu gajnis, estas la grupo, kiu nomiĝas Centrão. ke ankaŭ ne estas bona aferoj. Ili ŝanĝas favoroj. Apud mi ekzistas urbo, mi ne scias se vi konas, nomata Niterói. Mi estas feliĉa, mi ne loĝas en Niterói, mi jam diris, mi iros al Niterói. Niterói estas bonega, ke 50% de la asembleo, urba deputitoj, estas maldekstruloj. Ah, bonege. Jes, mi estas feliĉa. Estas sufiĉe grava urbo por tiel diri. Jes, estas 14 kilometroj per la ponto. Estas en bona situacio, politika situacio. La antaŭe urbestroj apartenis al la partio PDT, Partio Demokrata Trabalhista, PDT. La nuna urbestroj ankaŭ, li nomas, mi ĉiam konfuziĝas, estas tri famaj sportistoj, velŝipistoj. Mi ne scias se estas Axel aŭ Lars, mi kredas, ke estas Axel Grael. Ili devenas de Danlando, la familio. Kaj ankaŭ ekzistas unu loka politikisto de la asembleo, ke estas maldekstruloj, ankaŭ en Rio, kiu tre apogas Esperanto. En Niterói estas Leonardo Giordano, kiu apartenas al la Komunista Partio. En Rio estas Raymond, kiu apartenas al PT, ne? Partido dos Trabalhadores. Sed ankoraŭ estas malmulte. Bone, mi scias, ke la granda kvanto de la urboj, urbetoj, la granda urbo bedaŭrinde ne. Estas ne, daŭrigas la neoliberala sistemo, ke vere preskaŭ detrui la tuta lando. Donacis, ĉiuj, pro tio mi estas deprimita. Fakte, mi legas nun pri la partio PDT kaj ĝi aperis en Lisbono. Ah, antaŭe. Pro la diktaturo, do la partio estis fondita en Lisbono, ĉar estis homoj, kiuj ekziliĝis tie dum la diktaturo. Ekde mia infaneco mi akompanas la politika aferoj, kiam mi estis adoleskantino okazis la politika puŝo en Brazilo. Mia patro laboris kun la prezidanto João Goulart, kun Brizola, do mi vivis la granda tempo de Brazilo. Sed, kion mi diris? Nuntempe, mi legis, okazas stranga afero. Bone, unue, la militisto dum la diktaturo faris kelkaj, ne estas skambo. Mi kredas, ke tiu vorto estas hispana. Vidu se ekzistas en la hispana lingvo. Cambalacho. Cambalache. Jes. Cambalache. Jes. La militisto dum la diktaturo. Interŝanĝo, ĉu ne? Jes. Ne, ne estas vere interŝanĝo. Estas iom, jes. Iom konfuza vendejo, ekzemple. Jes, do en tiu tempo la maldekstrulo ekzistis en Brazilo, unu partio nomata PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, kiu estis maldekstrula partio, kiu apartenis Jango, João Goulart, ĉiuj. Do dum la diktaturo ili faris cambalacho, la militistoj, i ke forprenis la siglo de Brizola kaj donis PDT. Vere, mi legis, ke PDT estas stranga afero, ne estas la sama en la tuta lando. Do, ekzemple, ekzistas en PDT unu kandidatoj, terura kandidatoj, nomata Ciro Gomes, kiu apartenas al PDT i estas terura kandidatoj. Do, en Niterói, la maldekstrula partoj agas kune la, ankaŭ mi kredas, ke li faris koalizo PT, PDT, Komunista Partio, kaj li sukcesis fari bona regon en Niterói. Sed ne estas la, ĉu vi, mi kredas, ke estas nekomprenebla por eŭropano. Unue, ke Brazilo estas granda lando. La partioj, pluraj el ili ne tiom similas. PDT, ekzemple, estas tre simila al nia Momento, la hundoj, la hundoj. Mia najbaro havas hundoj. Kelkaj partioj tre similas, kelkaj ne vere, sed PDT, ekzemple, estas tre simila al nia socialisma partio, almenaŭ origine. Do, tiu de Mário Soares, por eldiri, tia vojo de la socialisma internacia, socialdemokrata. Jes. Estas la sama politika vojo. Sed Telma, mi volas fari demandon al vi, Telma. Ĉar vi diras, en Rio ne estas sufiĉajn voĉdonoj favore de Momento, mi fermu la fenestro, momento. La boca. Mi kontrolis la vortaron de Diego, fakte li uzis la vorton interŝanĝo por Kambalatio. Do, mi demandas, kio okazas en urbo Rio rilate al laboristoj. Laboristoj preferas ne partopreni balotadon, aŭ ili partoprenas, sed votas, voĉdonas, pardonu, voĉdonas novliberalan partioj? Bone, mi ne estas scientista politiko, mi ne akompanas la grandaj medio komunikado, mi ne havas televidilon, mi havas, mia filino, mi havas unu filino, kiu loĝas en Brazilo, kiu estas doktorino pri politika scientistoj kaj instruas en la universitato en Niterói, UF. UF. Sed vere mi mem ne multe akompanas. Mi akompanas kelkaj, kion mi diras? Medio komunikado, ke ne estas la de la granda medio. Do, mi ne povus certe diri al vi. Mi dirus al vi, ke la laboristoj en Brazilo ne agas, ne reagas, faras nenion. Estas morta jam delonge. Mem en la tempo de Lula, Dilma, la sindikatoj ne plu agis, ne plu agis. Do, pro tio, mi diras al vi, ke mi scias, ke dum la tuta lando, sed mi ne scias se estas nur laboristo, ĉar vere ne plu ekzistas laboristoj. Ili forprenis nia leĝo pri laboro, la karto, la labora karto ne plu ekzistas por la laboristoj, ĝuste pro tion, porque la laboristo ne reagos, ne kunvenos. E kun la pandemio, multaj homoj timas. Sed mi ne scias se certe estas laboristo aŭ ne. Kion mi scias, ke en la tuta lando la nombroj de homoj, ke ne voĉdonis, estas tro granda. En kelkaj urboj, ekzemple, en ĉiuj urboj, en malgranda urboj, en granda urboj. Eble en kelkaj urboj, ekzemple, 33%, 40%, la homoj. Fakte, tiu al ni, tiu en eŭropaj landoj normale estas pli alta ol tio, fakte. Sed ne estas deviga voĉdoni, mi komprenas, ke en Brazilo teorie estas. Ĉar fakte la homoj, kiuj ne voĉdonas ĉe ni, estas sufiĉe pli alta. Mi vidas nun la averaĝo teorie en la lastaj balotadoj en Brazilo estas 23,14 averaĝe, ĉu? Estas multe pli alta ol tio. Jes, antaŭe la averaĝo ne estas tro alta, antaŭe. Sed nuntempe, poste ke eniris tiu prezidanto, do, nuntempe ne. Poste ke la homo komencas vidi, Vi iras al manĝbutikoj, estas freneza aferoj. Mi mem vidas, kiam komencis la pandemio, inkluzive mia edzo estis tie, ni aĉetas multaj manĝaĵoj, mi pagis, ekzemple, realoj, maksimume 200 realoj. Nun ke mi estas sola en la domo, mi aĉetas kvin aferoj, mi pagas preskaŭ 300 realoj. Do, la nombroj de homoj, kiuj vivas sur la stratoj, estas triope en la tuta lando. En la tuta lando. La komercoj, alia tago mi devis iri al la cartório, subskribi dokumento. Mi iras per aŭto, venas unu viro kaj portas min al la urbocentro. Ĝis la komenco de la pandemio mi ne iras en metroo nek en aŭtobuso, ĉar la aŭtobuso daŭrigas tro plena, tro plena. E la homo en Brazilo ne obeas, ne uzas maskoj, vivas, faras festojn en mia kvartalo sur la strato. Do ili ne pensas pri la aferoj. Do. Ni komencis pri tio de ne voĉdoni, ĉar ekzemple en Portugalio pasintjare estis registaraj balotadoj kaj 51 el cento de la homoj ne voĉdonis. Ĉu? Al ni ne sonas multe, ĉar fakte en pluraj landoj oni tre malmulte voĉdonis, en mia estas unu el ili, 51 el cento de la homoj ne voĉdonis. Jes, tio komencis en Brazilo, ĉar mi kredas, mi ne pensas tiamaniere, mi jam diris, ke la balotado solvos la problemo. En Brazilo la homoj voĉdonas, poste sidiĝas hejme e nenion faras, ne iras al la strato, ne batalas, ĉu vi komprenas? Do mi kredas, ke en Brazilo komenco ŝanĝis tion, ĉar la situacio estas tro... Sed ĉu rimarkeblas plifortiĝo de aliaj nebalotaj movadoj, asocioj, sindikatoj, ktp samtempe, aŭ ne? Jes. La homo, jam delonge la homo ne partoprenas en sindikatoj, sed mi komencas rimarkis, multaj homoj ne iras al la strato, eble timas la pandemio. Sed ankaŭ mi vidas, ke mem la politikisto, kiu diras, ke estas maldekstruloj, ne instigas la homoj iri al la strato. Se ili instigos, la homoj iros. Ja okazis kelkaj manifestacioj. Sed, bone, mi ne scias. Mi ne scias se ni devas fajrigi la landon. Bone, estas surreal. Surreala, mi kredas, ke ekzistas, ĉu ne? Jes. Sed mi estas optimista. Mi diris, aj, pardono, mi forgesis via nomo, ne de Ŝana, de alia kamarado. Kardo. Karlo, jes, Karlo, pardono. Jes. Do, mi diris al li, ke mi fariĝis deprimita antaŭ unu semajno. Hodiaŭ mi estas bona. Ne pro la viruso, pro la situacio politika en Brazilo. Mi estas ano de botanika ĝardeno, belega loko, kie ili esploras, studas la botanikon. Kaj alia tago mi komencis rimarkis, ke la nuna ministro, mi ne scias kiu ministro, ĉar la prezidanto ŝanĝis la nomojn, vizitis la botanika ĝardeno. Sed kiel la plejmulto de la popolo estas stulta, ne legas, ne studas, ne, bone, vere preokupita kun la laborado por manĝi, Ili komencis ĉiusemajne viziti la botanikan ĝardenon. Antaŭe mi parolis kun mia eks-instruistino pri agrikulturo, mi faris kurso pri agrikulturo. Mi diris: Claudinha, por mi estis tre stranga afero, la ministro ĉiusemajne estis en la botanika ĝardeno. Bone, ili komencis privatigi la botanika ĝardeno. Komencis, la enirejo de la botanika ĝardeno havas konstruaĵo, malnova konstruaĵo, kiu estas muzeo. Do, li jam donis tiu muzeo-konstruaĵo por fariĝis privata hotelo. Li jam donis al la privata. Tio estas, nun mi legis, ke li komencis fari ekskurso ene de la botanika ĝardeno kun ĉaro, kaj antaŭe vi ne pagis, estas ĉaro por homoj, kiu havas problemoj por... Do la promenado, se vi volas, kun grupo, vi pagos 300 realoj. Do, iom post iom, ili... Do, de 0 al 300 realoj, ĉu? De senpaga al 300 realoj. Jes! Iom post iom, kaŝita, ĉar la normala homoj ne havas tempo por... Do, ni devas konscie paroli, krii pro tion, ĉar la homoj, kiam li vekiĝos, nia lando ne plu apartenas nin. Bone, mi kredas, ke supozas 80% ne plu apartenas al ni. La lasta atako estas kontraŭ eŭropaj, kompreneble, entrepreno kaj usona kontraŭ nia akvo. Ili deziras ŝtelis la akvo, ke en Brazilo estas kvanto da akvo. Ne nur en Amazonio, sed havas Aquífero Paraguaio, alia en Amazonio. No, ni havas. I vi devas pagi por la akvo. Ekzemple, la gazo. Gazo? Estas gazo por kuiri? Gaso, jes. Jes. En multaj lokoj vi uzas tiu botelo. En granda urbo ne estas permesita. Mi mem ne multe uzas. Do, mi pagas malmulte. Sed mi legis, ke la homoj, kiu uzas, kiu loĝas ekstere, ene de Brazilo, antaŭe pagis pro tion eble 20 realoj, 20. Nun tiu kostas 100 realoj. 100 realoj. La homo ne povas pagi. Oni ŝercas, ke ili denove devas kuiri kiel antaŭe, kiel mia avino, en ligna forno. Per lignaj forneloj. Jes, mia avino havis unu. Mi tre ŝatas, mi tre ŝatas. Do, stranga afero. En urbo granda tamen ne tro praktika, ĉu ne? Kuiri per ligno, ĉu estas? Ne, nur ne, nur ne. Sed antaŭe mia urboj, kie mi naskiĝis, havas 5000 personoj. Nun havas 11 milionoj. Do, mem kiam mi estas en Brazilo, mi ne estas en Finnlando, mi intencas iri al la montaro. Lui, ne aĉetis, lui malgranda domo. Por ne esti ĉirkaŭ tiom da homoj, ĉu? Por esti en izolita loko. Ne, ne estas ĉiuj. Mi ĉiam pensis reveni al tiu sistemo. Mi ŝatas. Mi ŝatas planti. Kiam mi ne plu laboras oficiale, mi povas iri, pro tio mi faris la kurso pri organika agrikulturo. En mia apartamento mi havas kelkaj plantoj, sed mi loĝas en apartamento, mi ne loĝas en domo. Do, mi deziras iri al la montaro, al la arbaro, mi ne scias. Bone, en Brazilo arbaro estas en montaro, ne ekzistas. En Finnlando ne, estas ebenaĵo. Do, estas la malbona situacio. Mi scias, ke en la tuta mondo la neoliberalisma sistemo jam delonge komencis ataki, mem en Finnlando. Sed mi ne pensas, ke... Kardo komentis, ke li devas foriri. Ĉu? Ĝis... Ni ne aŭdas vin, Ruže, ni ne aŭdas vin. Ruže, ni ne aŭdis vin. Estas fermita la mikrofono. Mi aŭdis. Nun jes. Mi faros demandos al vi du, ke vivas en Eŭropo, ĉar mi komencis kun la malplenigo de mia apartamento, mi denove fordoni multaj aferoj. Revuo Esperanto, mi ne donos nur la revuo de SAT, sed multaj libroj mi renovigis. Mi trovis en mia domo papero, ke mi tranĉis de Brazila Esperantista Revuo de la jaro 1947. Ne estas anarkista revuo, estas la normala revuo de Brazila Esperanto-Ligo, ke en tiu tempo estis en Rio de Janeiro, la sidejo. Mi komencas denove skribis unue pri la historio de Esperanto en Brazilo, kiu estas tute perdita, ĉar bedaŭrinde estas invadita ankaŭ de religio, spiritisma religio, ne la katolika, ne la evangelia, sed la... I mi rimarkis, ke la komenco de la Esperanta movado en Brazilo estas tre saĝa, tre kultaj homoj, nekredeble. I mi komencas, kiu mi havas nuntempe, dum la pandemio hejme, mi komencas skribi. I mi surpriziĝis, ke mi trovis foto en tiu revuo, mi tranĉis la papero. La revuo mi bedaŭrinde mi fordonis al Kokoe, i mi scias, ke Kokoe, mi ne scias kion ili faris, faros, faris, faras, faros. I mi trovis nomo de tre konata homoj, kiu laboris en Brazilo, franca arkitekto, kiu laboris en Brazilo. I mi surpriziĝis, ke li estas esperantisto, mi legis jam kelkaj afereto. En Francio, li vivis dum multaj tempo en Brazilo, ĉar en Brazilo havis tempo, kiu la plej bona afero ŝiki estas la franca kulturo. Do, ni havas ankoraŭ multaj afero, arkitekturo, konstruaĵo, ĝardeno farita de francanoj. Mi diris, mi pensis, mi komencos esploris, mi ne scias la politika pozicio de tiu viro, kiu nomiĝas Alfred Agache. Mi ne scias se mi devas skribi. Mi scias, ke li faris la projekto de urboj, Rio de Janeiro, Curitiba, eble kelkaj en São Paulo, li faris multaj ĝardenoj en Rio, en Sankta Petersburgo. Mi ne scias se li faris... Estas mencio al tio, ke li estas esperantisto en la artikolo pri li en Vikipedio, sed la artikolo estas tre mallonga. Jes, estas tre malriĉa artikolo, mi ne trovis. Poste mi vidis, ke li fondis en Francio la mi kredas, ke estas arkitektura aŭ urbanisma societo. Inkluzive li prelegis dum kelka tempo en Esperanto. Li estas Societoj, laŭ mi legis, estas societo pri urbaj studoj li fondis en Francio. Eble, ankaŭ li oni diras, mi legis en alia artikolo, mi komencos skribi nun, ke li estas pioniro de Esperanto en Francio. Eble la franca asocio povus Povus konfirmi, eble. Mi tre konas lin, ĉar mi interesiĝis ĉiam pri arto, ĉiu arto. Mia unua universitato, mi faris belarto, poste mi faris unu jaro pri arkitekturo, do mi konas bone lin, kaj mi marŝas tra la urboj por vidi la konstruaĵo, sed la normala homoj, la homoj kiuj vivas tie, ne plu konas lin. Ne plu konas lin. Kaj mi vidis, ke li estis tre aktiva en la esperanta movado en Brazilo, en tiu senso, kiam li vivis tie. Surpriziĝis, ke li fondis la societo, ne nur la urba societo, sed li fondis la esperanta movado en Francio. Por mi estas granda, ĉar mi devas rekonstrui la esperanta movado en Brazilo antaŭ venis la spiritismo. Sed en interreto malmultaj aferoj mi trovis. Vikipedio estas tre, tre. Dependas je la lingvo. Estas kelkaj lingvoj, kiu havas pli da informoj, ĉu ne? En la franca ekzemplo estas pli da informoj. Jes, se vi scius ion, bonvolu sendi al mi. Estas kelkaj ligoj. Jes, en la brazila esperantisto ankaŭ ne multe parolas, sed havas foton. Jes, mi vidas. Urbanisto, ĉu arkitekto, urbanisto? Jes, sed mi scias, ke en Brazilo en tiu tempo multaj homoj, ĉefe de la Brazila Societo de Geografio apartenis, inkluzive la Brazila Esperanto-Ligo funkciis dum multaj jaroj en Rio ene de la Brazila Societo de Geografio. Mi ne scias certe kiam komencis tiu furoro de la spiritismo, kion mi diras, ŝteli Esperanto por si mem. Nu. Nu, ĉi tie iom okazis ankaŭ tiu ligo al, ne tiom, sed ankaŭ okazis, ĉu? La ligo al religio. Ankaŭ al aliaj religioj, ĉar nun en Katalunio ĉiuj estas sendependitismaj, ĉu? Do, ankaŭ aliaj religioj de homoj, kiuj ne komprenas, ke aliaj ne estu, ĉu? Same politikaj, ĉu? Sektarismaj. Jes, sed en tiu serĉado mi estas iomete freneza. Mi komencis serĉi la homoj, la satanoj, brazila satanoj, kiu laboris dum la tempo de Le Donne. Sola mi komencis serĉi en la interreto. Ankaŭ mi havas, tiu mi havas de kelkaj tekstoj de Le Donne revuo, kaj mi scias, ke ja ekzistis en Brazilo unu nomata ATOE, Asocio de Laboristoj Esperantistoj. Mi ne plu memoras, mi kredas, ke ne plu ekzistas, ĉar la normala laborista movado estas tre malforta en Brazilo nuntempe. Kaj mi komencis serĉi, mi trovis unu, ke ni multe kontaktiĝis, nomata Aguilera, José Manuel Aguilera. Mi malkovris, ke li mortis antaŭ kelkaj jaroj. Poste mi vidis la nomo de la alia viroj, mi diris: "Mi estas freneza, mi skribos al li en Instagram. Certe estas tiu homoj." Mi trovis lin. Kaj mi denove, ni kontaktos, li diris al mi, ke ne plu apartenas al Esperanta movado por tio, ĉar li komencis studi, kaj kelkaj homoj komencis paroli, miksi religio Ili ne konsentas kun tio, religio, Esperanto, kaj li diras: "Mi denove deziras partopreni de la Esperanta movado, sed Esperanto estas lingvo, ne estas religio." Do, ni komencos baldaŭ kontaktiĝi denove, por ke eble ni povus. Tamen la Brazila Esperanto-Junularo ne estas aparte religiema, ĉu ne? Do, la Esperanto-Junularo, BEJ. Tiuj ne estas aparte ligitaj al religio, ŝajnas al mi. Jes! La religio kaŝi, steli la tutan movado. De la junularo? De la junularo, ne aparte. Jes. Multaj, mi ne scias, mi memoras. Mi dirus ion, ekzemple, la prezidanto de la Asocio de Esperanto en Rio de Janeiro estas spirita. Lastatempe en interreto li faris, ne kunveno, kiu nomiĝas? Renkontiĝo, ke li nomas Zona Oeste, li parolis, kaj li estas spirita, de la spirita movado, la prezidanto de BEJ mi ne scias kiu estas, sed havas multaj junuloj. Quirino Neto. Quirino Neto, se mi ne eraras. Jes, Quirino estas tre konservatora homoj. Quirino, Argollo, mem kelkaj homoj. Ne, li ankoraŭ ne estas pli juna, sed ekzistas kelkaj homoj, ekzemple, kiu diras, ke estas maldekstruloj. Mi ne scias diri la vorton en Esperanto, ĉar estas homoj, kiuj vi devas vidi kun kelkaj timoj, ĉar estas homoj, kiuj diras, ke estas maldekstruloj, sed agas kiel... Do, ĉi tie estas la nunaj. Jes. Luana mi ne konas, mi konas Karina, mi konas Quirino, jes. Bone, la junuloj, la junularo en Brazilo estas tre konservatora, tre konservatora. Vi ne povas paroli pri sati, ili ne akceptas. Estas granda bataloj, granda batalo en Brazilo, sed ni sukcesos, ni sukcesos. Ni devas esti persistema, mi estas persistema. Mi jam suferis multaj atakoj en Rio pri la esperantistoj, multaj, multaj. Sed pro tio mi ne timas, mi ne timas tion. Sed estas stranga afero. Do, la maljunulo, la junuloj, la virinoj, la virinoj estas konservatoraj. Vi ne povas paroli pri kelkaj temoj en la esperanta medio. Nu, fakte, pri tio ni bonŝancas, ĉar nia, kvankam tre malgranda, la Portugala Esperanto-Asocio ne estas aparte, ne estas apartaj problemoj pri tio ĝenerale. Kaj nun la plej aktivemaj kaj viglaj estas ĉiuj SAT-anoj. Jes, fakte. En la lasta kongreso en Barcelono, ke vere antaŭe mi ne konis Barcelono, sed mi konis antaŭe nur la parto de Galicia. Sed mi amis Catalunya. Mi amis, mi amis, mi amis. Tre bela regiono. Kaj estis tre bona kongreso, cetere, ĉu ne? La Barcelona kongreso estis tre bona. Belega kongreso, belega. Bone, en Barcelono, la SAT-anoj devas pensi, ke mi estis freneza, sed mi ĉiam batalas, ĉar en Brazilo, mi denove diras, malgraŭ ekzistas la freneza grupo en WhatsApp, mi ne scias, mi kredas, vi ne estas, ĉu ne? Mi konas, mi konas, mi konas, mi estas tie, jes. Mi eliris. Mi eliris, mi plu estas tie, fojfoje mi iras tie kontroli. Mi eliris, jes, ke oni parolu Esperanton kaj pri Esperanto kaj pri SAT, ĉu? Sed kelkfoje en tiu grupo homoj mem decidas, kio estas SAT kaj kion devus fari SAT, ĉu? Tio estas iom stranga. Ne, ili metas, tio estas problemo ankaŭ en nia grupo en Brazilo, ili metas alia temoj, ili vere ne deziras diskuti SAT, la reprezentanto de SAT ankaŭ, mi jam parolis kun li, kiam mi revenis al Brazilo, ke mi kredas ke Henri Bruno, mi multe parolis kun li en Barcelona, li diris, mi sugestas ke vi ne aliĝos, li kunligos kun la grupo de Portugalio. Do, ni sufiĉe, do, nia grupo estas malgrandeta, tamen pli-malpli aktiva nuntempe, ĉefe en Oporto. Sed estas agema. Kontraŭe. Jes, ni plu instruas, do, ni plu instruas. Bone, mi kredas, mi ne scias, ĉar Henri, mi kredis ke parolis kun Alex, la reprezentanto. Alex telefonis al mi. Ah, Thelma, mi ne plu deziras, ĉu vi estis reprezentanto, ĉu vi deziras? Mi diris, Alex, mi ne fariĝos reprezentanto, ĉar mi ne havas kondiĉon, ekzemple, kolekti la mono, sendi la monoj, mi mem faras rekte al SAT, mi pagas per kreditkarto rekte al SAT, mi devas fari nun. Kaj mi ne havas kondiĉon, mi kredas ke vi estas advokato, vi havas pli kondiĉo, vi laboras nun, mi ne plu laboras, vi havas kondiĉo. Ah, bone, bone, ho, mi meto vi kiel la dua reprezentanto. Jes, ĉar mia emo estas disvastigi SAT, estas informi, estas paroli. Bone, bone, bone. Havas unu grupeto en WhatsApp, ĉu vi deziras eniri? Ja, enmetu min en la grupo. Sed estas terure. Ĝenerale mi silentas, sed kiam mi ne plu sukcesas silenti, mi skribas ion. Sed li ne dialogas, ne dialogas. Al ni tre sincere, tiu kiu plej utilis, estis tiu plej malnova maniero fari aferojn. Do, ni instruas en kooperativo kaj iom post iom aperas homoj tie. Do, estas la plej malnova de ĉiam ekzistanta maniero krei grupojn, ĉu ne? Vi instruas kaj homoj iom post iom aperas. Ne estas rapida maniero, ĉu? Sed almenaŭ oni iom post iom faras ion, ĉu? Kiam mi revenis al Brazilo ĉi-jare, bone, estas longa projekto kun unu amiko, kiu multe disvastigas Esperanto, pli multe ol la esperantistoj en Rio. Li ke sukcesis enmeti la Esperanta kurso en la universitato en Niterói. Li estas agema laboristo en sindikato, li ĉiam prezentas min al kelkaj homoj de sindikato. Bedaŭrinde venis la pandemio. Do, mi diris al li, li nomiĝas Bentilho. Bentilho, mi nur deziras instrui, labori en sindikato kun homoj kiuj ne estas esperantistoj. Ĉar ankoraŭ tiu homoj, ni povas, mi pensas, sukcesis plej bone ol la esperantisto, ke ne akceptas SAT. Do, poste la pandemio mi vidos. Hejme mi faras kelkaj aferetoj, kiuj mi povus, sed mi ne iras ekstere. Kune la politikisto en Rio, ankaŭ Heimon, la sekretarino de Heimon, Sueliema, ŝi multe laboras. Do, proksima jaro mi kredas ke ni sukcesos. Kiel vi diris, mi konscias, estas iom formika laboroj. Formika laboroj. Sed mi kredas, ke asocia laboro ĉiam estas formika, ĉu ne? Estas iom post iom. Jes, do mi ja estis en multaj sindikatoj, ili ja estis favore petis, ke mi skribus al la ĵurnalo de la sindikatoj, do mi komencos fari tion. Jes, al ni tre bone funkciis tiu kooperativo, do en Oporto estas iu libreja kooperativo de antaŭ multaj jaroj, ĝi aperis antaŭ la diktaturo, do, ĝi aperis dum la diktaturo, sed tre utilis ankaŭ dum la diktaturo, ĉu? Eĉ por vendi aferojn, kiu tiutempe ne estis leĝe, ĉu? Kaj ni instruas en tiu kooperativo, kaj tio tre utilis al ni, ĉar homoj nature interesiĝas pri Esperanto tie, ĉar estas multaj homoj, kiuj interesiĝas pri pluraj aferoj en tiu loko, ĉu? Kaj tio ĝis nun sufiĉe bone funkciis. Poste ni ankaŭ sukcesis organizi en la lasta SAT-kongreso, ni sukcesis, ke oni montru la SAT-kongreson tie, en Populara Universitato, ĉu? Kaj ankaŭ aliaj homoj logiĝis, sed kiam mi diras aliaj homoj, mi parolas pri du aŭ tri ĉiam. Do estas unu ĉi tie, du ĉi tie, unu ĉi tie, ĉu? Estas ĉiam malrapida afero, ĉu? Tamen, jes, funkcianta, ĉu? Do pro tio estas bone, ke mi konsideras min sola, malgraŭ ekzistas Alex, ke faras nenion, ekzistas la grupo, ke ne estas satano, ili diras, ke estas satano, ekzistas unu viro, kiu, mi kredas, ke mi ne scias se pasinta jaro aŭ antaŭpasinta jaro, skribis al la revuo de SAT-kongreso, la revuo de SAT, poste aperis la malgranda artikolo de li, mi konas lin, la artikolo aperis sen la nomo de li, sed mi scias, kiu estas li. Kaj mi parolis al, ai, mi forgesis la nomo de li, la francanoj. Ai, de la estraro de SAT. Vinko. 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 Mi parolis kun Vinko, kaj la homo, kiu skribis la artikolo, estas en la grupo, sed ili ne scias, ke mi scias. Do, mi konas la du aspektojn de li. Li aperas kiel maldekstruloj, samtempe li agas aliamaniere. Mi dubas, mi ne scias. Nur unu viro, kiu estas en la grupo, mi scias, ke apartenis al SAT. Ankaŭ li, kiu portis Ledon al la urbo Paraíba do Sul, sed la alia de la grupo, mi kredas, ke ne apartenas al SAT. Mi ne scias fakte, mi kredas, ke ne. Aŭ almenaŭ dum la SAT-kongreso plejparte ne estis, estis tie kelkaj homoj. Ne. Vi vidas, ke nur mi kiel brazilanino iras. Ne, mi diras la virtuala, ĉar en la virtuala partoprenis ankaŭ Alex Cesario kaj Fabricio. Ah, jes, Alex Cesario. Alex Cesario. Li partoprenis en la virtuala. Li partoprenis, ĉar li estas fervora homoj, kiu diras, ke estas vegano. Sed kiam vi komencas eniri en la temo de SAT, ili silentas. Bone, sed pri la veganaj aferoj sufiĉe okupiĝis, ĉu ne? Eĉ tiu evento, kiun ili havis, do, antaŭ kelkaj monatoj, estas en la YouTube de SAT, oni faris eventon kaj Alex multe kunlaboris kun la vegana frakcio, ĉu ne? Jes. Poste tion li eniris, mi kredas, ke nun li aliĝis al SAT, sed la temo de li estas veganismo. Ne parolos pri la alia afero, bone, li batalas, laŭ la, sed mi kredas, ke li ankaŭ estas spirita, mi kredas. Ĉu? Jes. Do, mi ĉiam, kio oni diras en Brazilo? Eu ando sempre com uma anteninha. En la portugala ĉi tie oni ankaŭ diras, en Portugalio. Jes. Mi kaptas, mi kaptas. Oni ankaŭ diras havi pulon malantaŭ la orelo, ĉu? Jes, ankaŭ en Brazilo. Sed mi havas malgranda defekto. Defekto? Defekto? Malvirto, malvirto. Mi estas virino, bone, mi estas persono, kiu estas tre gaja, feliĉa, i mi ŝatas transdoni la afero, la momento al la alia personoj. Mi devas komenci atente, por ke mi devas silenti kelkaj momentoj. Vi devas scii, kun kiu parolas. Vi parolas, vi marŝas, ke vi malkovras. Bone, sed tio ankaŭ estas avantaĝo de SAT pro tio, ke krom la, do, estas pluraj manieroj agi ene, ĉu, kaj pluraj movadoj estas reprezentitaj en SAT, do. Tio estas faciliga por homoj, kiu pli aktivas pri unu afero aŭ pri alia, ĉu ne? Ke povas pli aktivi, ekzemple, Alex Cesario kun la vegana frakcio, ĉu ne? Jes. Kaj ne kun aliaj SAT-anoj, kiu aktivas pli pri aliaj aferoj, ekzemple pri sindikatoj aŭ pri aferoj tiel, ĉu ne? Ĉar estas plurtendencaj, do. Jes. Mi esperas, ke mi vidis, ke li poste ke, mi kredas, ke poste la okazaĵo de la SAT-kongreso, i mi ĉiam parolas pri, kiam ni estas kune en la interreto, li kuraĝiĝis eniri, aliĝi al SAT. Bona afero, bona afero. Jes, kaj li multe kunlaboris en iu reta evento, kiun oni faris pri bestaj rajtoj. Jes. Li estas tre agema en Brazilo. Li loĝas en urbo tre malproksime, ene de Brazilo, en São Paulo. Ah, ja, tute for. Tute for. Jes. Do tio, ĉe ni fakte la oportanoj plejparte niaj lernantoj aliĝis al SAT, ankaŭ ĉar plejparte pli logikas por ili SAT, por tiel diri, ĉu? Kiel organizo, sed la plejmulto estas fakte homoj sufiĉe maldekstremaj, do tio al ili sencas, ĉu ne? Kaj ankaŭ estas pli kooperativeca la maniero organizi de SAT, kaj ni estas instruante en kooperativo. Do, normalas, ke homoj, kiu mem iras al kooperativo, interesiĝu pri aferoj pli kooperativecaj, por tiel diri, ĉu ne? Tio sufiĉe sencas. Pro tio mi diris, ke tio foje tre utilas, se oni povas instrui en medio, kiu jam nature havas ligojn al strukturoj kiel SAT, tio sencas, ĉu ne? Fakte, ni havos O-Tagon. Ni havos feston en la kooperativo marde. Interrete? Ankaŭ, do ni kunvenos ĉeeste en la kooperativo per maskoj ktp, kaj ne povos iri multaj homoj, sed ni samtempe elsendos rete. Por ke pli da homoj povu partopreni, ankaŭ la portugaloj, ĉar ni organizas en Oporto kaj estas homoj en Lisbono, kiuj volas partopreni la aferon. Se vi povus, se estas permesita, sendu al mi la ligilo. Mi deziras partopreni. Mi sendas. Kaj fakte, ni estas en Fejsbuko, nia grupeto, Esperanto-Oporto. Ne, mi ne plu uzas Facebook. Ah, mi uzas al vi tiu de la eventa servo, ĉar ankaŭ tie aperas. Eventa servo? Ah, mi iros al eventa servo. Ĉar en la tie mi ne sukcesas printi. Ah. Mardo, Zamenhofa tago en Oporto, ĉi tie ĝi estas. Mi sendis en la babilejo, mi ne scias, ĉu vi sukcesas vidi? Ja. Ĉu vi vidas en la babilejo? Nun ni ne aŭdas vin, Telma. Mi kredas, ke vi pretervole malŝaltis vian mikrofonon. Jes, mi ne vidas. Do, ĉu vi vidas la babilejon? Estas... Jes. Peraí, momento. Ne, ne. La lasta mesaĝo estas eventa servo. Ne, momento. Vi havas tri butonojn sube, maldekste. Jes. Mi ne sukcesas malfermi la butonon. Vi devas elekti nomon, kiam vi unue malfermas. Ah, momento, momento. Jes, mi vidas. Sed mi ne scias. Do. Mi kaptis. Dankon, dankon. Dankinde. Ĉu vi scias, estas alia temo, mi konfesos. Bone, ekde la pasinta jaro, kiam mi revenis al Brazilo, mi decidis havi tiu loĝejo, sed mi decidis foriri por kelkaj tempo de Brazilo. Lastatempe, poste, mi devenas, bone, mi havas multaj devenaj. Unu de ili estas de Italio. Miaj kuzinoj, kuzino, jam delonge decidis fari la civitanecon. Antaŭ la pandemio. Kun la pandemio ĉesis. Ja. Ankaŭ mi, vere mi multe ne interesiĝas pri civitaneco. Poste, mi ne scias se vi scias, en Brazilo havas grandega propagando por vivi en Portugalio. Kaj havas multaj vizoj. Por du filinoj mi sendis, ĉar ŝi deziras fari la civitaneco. Mia mortinta bopatro estas de, mi diras Porto, estas Oporto. Oh! Bone. Jen kia Juliana. Oh! Bonan tagon, bonan tagon por mi, bonan vespero por vi. Sed mia filinoj, kiu loĝas en Rio, kiu instruas en universitato, la alia filino, kiu loĝas en Usono, sed jam delonge deziras preni la eŭropa civitaneco, mi sendis la ligilo de la du advokatino. Havas multaj advokatoj en Brazilo, multaj, multaj. Kaj poste mi malkovris, ke havas diversaj vizoj, diversaj. Homoj, kiuj deziras aĉeti domon en Portugalio, mi ne deziras. Mi ne plu deziras. Homoj, kiuj, entreprenistoj, ankaŭ mi ne pensas tion. Kaj poste mi vidis, ke studi ankaŭ estas. Havas unu vizo nomata 2-7, kiu estas por la homoj, kiu estas pensiuloj, kiu havas monoj, almenaŭ mi legis unu minimuma salajro de Portugalio. Poste mi pensis, aj, mi kredos, ke mi faros tion, mi deziras fari kelkaj kursoj ankaŭ en Portugalio, alia temoj, ne estas pri Esperantoj. Sed ankoraŭ mi ne decidis. Mi komencos vidi, kion mi bezonas por. Estas sufiĉe facila, mi kredas, almenaŭ pri Portugalio kaj Brazilo. Nuntempe, jes. Multaj brazilanoj, antaŭ la epidemio, mi havas multaj amikoj, kiu vendis la. Tio estis demando, kiun oni faris al ni, ĉu eblas veni de Brazilo al Portugalio marte, kaj estis unu el la malmultaj landoj, de kie eblis veni al Portugalio, estis Brazilo. Do, de Brazilo, jes. En mia kazo, mi havas kelkaj problemoj, ĉar mi ne havas parencoj, ne? Ne estis parencoj, estas la bopatro, la mortinta edzo, neniu interesiĝis pri la portugala civitaneco, sed agora Portugalio faras tion. La nepo povas fari rekte kun la avo, ĉar la patro jam mortis. Mi havas kolegojn, kiu faris en universitato, fakte, kun la avoj. Por peti. Jes, multaj, multaj. En Finnlando mi havas, mi ne scias si problemoj, sed la konsulo en Rio demandis kaj li vidos. La alia ebleco estas mia filino, kiu loĝas en Parizo. Ŝi fariĝis franca civitaneco. Do li povas peti, ke mi iros, ne? Ŝi petis, ke mi irus en Kristnasko, mi diris ne. Antaŭ solvi la problemo de la viruso en Brazilo, mi ne plu vojaĝos. Mi ne plu vojaĝos. Estas ĉiam danĝero, ĉu ne? Ĉar estas tiel longaj vojaĝoj. Jes. Longa vojaĝo. Mi ne timas. Vere mi timas kaj ne timas la aviadilo, la sekureco, sana sekureco. Sed mi forirus de unu flughaveno, mi iras al la alia, poste la alia, ne, mi atendos. Kaj ĉiam estas tia afero, se poste okazas ion kaj vi devas reveni, ĉu ne? Ni multe pensas pri tio, ĉar fakte ni pensis ĉi-jare pri same iri al Pollando, se eblus, sed poste ni pensis, se poste ni subite devas reveni, kaj de Pollando al Portugalio eblas tion fari per trajno, ĉu ne? Jes, ne estas tiom terura, sed se estas de Eŭropo al Brazilo, estas sufiĉe pli komplike. Tiu Brazilo, en la tempo kiu komencis en Eŭropo, Brazilo estas trankvila. Okazis, ke ni ne havas guberniestroj. Kio okazis? La unuaj homoj, kiu portis la viruso, kiu iris al Eŭropo kaj portis al Brazilo. La unua kazo, jes, ke ni aŭdis, ekzemple, en Rio, estas unu virino, ne? Riĉa virino, riĉa, loĝas en bona zono en Rio, kiu venis de Italio kaj portis la viruso. Vi scias, ke la plej multaj de la servistinoj, la homoj, kiu laboras, ne loĝas en Rio, loĝas en aparta urboj, 2 horoj. Do devas preni transportilojn. Jes. La servistino de tiu virino, kiu venis de Italio, loĝis en urbo nomata Paracambi. La virino ne sendis la servistino hejme. En Brazilo la riĉulo ne povas resti sen servistino. Kio okazis? La servistino prenis la viruso, revenis al la urbo kaj transdonis la viruso al la alia homoj kaj mortis. Komencis disvastigi. Ni estas en bona situacio. Se la lando fermis, en São Paulo, alia viro venis de Italio kaj decidis fari granda festa familio. Preskaŭ tuta la familio estas infektitaj. Do, komencis unu post la alia. Ĉu ne la plej malbona regiono fakte estas nia? Tiu regiono apud Oporto, kaj la unuaj kazoj ankaŭ estis ĉi tie, sed estis infektiĝo en fabriko, do multaj homoj prenis. Ankaŭ en Rio, ĉu vi scias, okazas, ekzistas grandega siderurgio en Rio, en la ŝtato, grandega, fama. Poste la granda medio ne diris tio. Poste unu programo, maldekstrula programo ke mi vidas en interreto, venis unu virino, kiu estas maldekstrulino, estas radikala maldekstrulino. Ne estas trotskista, sed estas radikala. Kaj informis, ke la siderurgio ne lasis, ke la homoj foriris. Estas kvanto de homoj. En suda parto de Brazilo, mi ne memoras la nomo de la urbo, kie ekzistas la granda frigorifikoj, kie Fridujoj, ĉu ne? Fridujo, kiu ili vendas la viando ekstere. Ankaŭ estis kazoj en fridujoj tiaj en Katalunio, fakte. Ankaŭ. Ĉar homoj estas tie kune, estas fermita spaco, ĉu ne? Estas ĉiam pli danĝera. Fakte estis iuj infektiĝoj, kiuj estis iom skandalaj en Portugalio, ĉar estis grandaj magazenoj de distribuado de manĝoj kaj infektiĝis pluraj laboristoj tie. Kaj en televido oni provis kulpigi la familian vivon de la laboristoj, ĉu? Kiel ke ili kaptis kun la familio, kiam evidente ili kaptis en laborejo, ĉu? Ĉar estis kiel 200 infektitoj en la sama magazeno, ĉu? Estis tre evidenta, ke ili kaptis en fermita loko, laborante ĉiuj kune, ĉu ne? Jes. Pro tio mi diris al Carlos, li demandis al mi se mi timas la viruso. Mi ne timas la viruso. La viruso ne estas la problemo, ne estas la kaŭzo. Ekzistas multaj virusoj, multaj virusoj. La problemo estas la kapitalisma sistemo. Tute. La sistemo estas morta. Ni devas trovi alia vivosistemo. Tre klare. Do, la problemo ne estas viruso. Mi aŭdis, ke aperis alia viruso, ne estas multe parolata en la granda komunikada medio, sed unu viruso, ke antaŭ multaj jaroj, en la 90-jaroj jam ekzistis en Brazilo, sed nun venis de Bolivio, i venas per birdoj. En Brazilo estas unu speco da birdoj, kiu nomiĝas? La nomo en la portugala lingvo de la birdo nomiĝas sabiá, kiu portas la virusoj. La sama sistemo, la virusoj poste portas al la homoj por nia malbona vivosistemo. Ah, mi vidas, oni vere nomas ĝin sabiá virus. Estas tre bona. Jes. Mi ne konsentas. Sabiá ne estas virus. La Sed ŝajne estas ankaŭ simila al gripo, ĉu oni diras, ke estas simila al flava febro kaj dengue? Dengue estas alia. Estas moskito. Jes, mi havas familianon, kiu havas fakte dengue. Jes. Do pro tio mi estas, nun mi ne estas deprimita. En la komenco de la pandemio, ke mi vere restis hejme, mi nun komencas, kiam venas la vespero, de la 10-a vespero, mi irus al la strato por marŝi, neniu estas en la strato. Sed mi ridas, sed estas malĝoja. Mi havas najbarino, kiu loĝas en granda domo, estas najbarino, kiu apogas la prezidanto, kiu apogis, la patro jam mortis, estas ĝeneralo de la diktaturo. Hola! Hola! Kaj antaŭe, en la komenco mi ne povus foriri. Mi freneziĝis, mi komencis krii, ĉu vi ne kredos, tiu virino decidis forpreni la arboj, granda arboj, kie vivas birdoj, ŝi diris: "Mi ne ŝatas la arboj." I la plej bona afero, ke mi furioziĝas, estas la agmaniero, ĉar ŝi pensas, ke ŝi povas fari tio. Ekzistas leĝo, vi ne povas alvoki iu viro por forpreni la arboj, fermis la truo, por ke neniu poste. Bone. Kaj kion ŝi havis kontraŭ arboj? Kial la arboj ĝenis ŝin, ĉu pro sekureco? Kion ŝi... Jes, virino, nia urbestroj antaŭe ankaŭ pensis, komencis detrui la tuta arboj de la... Mi filmis, mi fotis, mi faros poste dosieroj. Bizare, ĉu? Jes. Arboj teorie estas bonaj, estas ombro. Ne, estas idioto, idioto, idiota virino. Ŝi vivas, mi diras, ke vivas kaŝita en la domo, neniu vidas ŝin. Eble pro tio timas la arboj, ke iu grimpu la arbojn kaj vidu. Mi diris, ke ŝi vivas en bunkero, bunkero, bunker. Bunkero, jes. Kaŝita, kaŝita. Mi kredas, ke li timas, ĉar komencis en Brazilo, estas iomete timida, timida ne. Timiga. Ne timiga. Estas iomete timida. Timema. Timema. Tema, tema. Timema. Timema. Mi aŭdis unu, ĉu en maldekstrulaj medioj, interreto. Ekzistas unu portalo interreto nomata Portal do José. estas lia nomo, li estas instruisto en jura universitato, ili komencis fari movado, ankaŭ antaŭe mi ankaŭ pensis pri tiu ebleco, ke kiom finiĝos tion, ke oni nomas genocidio en Brazilo, ili instigas, ke ni devas fari tribunalo, kiu samemaniere ekzistis post la Dua Monda Milito en Brazilo, por ke ĉiuj homoj, politikistoj iros, estas Iru al tribunalo. Jes. Oni povas profiti kaj ankaŭ sendi tiujn de la antaŭa diktaturo, kiuj ne iris, ĉu? Brazilo ne solvis la problemo de la antaŭa diktaturo en Brazilo, ĉu? Oni povas kunigi ĉiujn, ĉu ne? De la antaŭa kaj de la nuna. Kompreneble, inkluzive tiu, se vi vidas la afero, kiam okazis la puĉo, politika puĉo kontraŭ la prezidenta Dilma, kiu ili voĉdonis, kiu tiu la prezidanto estas deputito, li donis la voĉdono omaĝo al la plej terura torturisto en Brazilo. Jes, ja. Tion oni multe komentis ankaŭ, ĉu ne? Estis tre skandala. Jes, skandaloj, skandaloj. Bone. Estos solvita por mi. Mia filino, kiu loĝas en Francio, diras: "Patrino, vi estas tre freneza, vi kontraŭas, vi ne." Mi diras: "Ne, mi ne estas freneza." Estas la situacio, kiu estas freneza. Se ekzistas alia vivo, mi vivis en Francio dum la revolucio, e ke mi deziras ŝanĝi la kapo de ili. Ne estas bona politika situacio nuntempe, plejparte de la mondo tamen. Jes. Sed mi diras al vi, mi konfesas, kiel multaj miaj amikoj de la sama aĝo, mi neniam pensis vivi tiu momento. Tion multe diras homoj ĉi tie ankaŭ, ĉefe tiuj, kiuj naskiĝis antaŭ la diktaturo, multe diras tion de denove? Ĉu kio? Denove, denove? Ne, ne, ne. Denove, ne. Aparte ĉar aperis iu ekstremdekstrema deputito, kiu ĝis nun ne estis en la portugala parlamento, kun diskurso vere ekstremdekstrema, do imagu ĉiuj tiaj, kiuj naskiĝis antaŭ 74, kiam komencas aŭdi tion, ŝokiĝas, ĉu? Kiel eblas, trapasis tiom malmultaj jaroj? Sed multe lastatempe, ke mi estas sola ĉi tie, mi pensas, la viruso estas bona momento, ĉar mi ĉiam havis multaj laboroj, mi ne havas tempo por sidiĝi kaj pensi, fari trankvile. Kaj mi ĉiam kontraŭdiris mia bopatro, kiu venis de Portugalio. Mi neniam komprenis mia bopatro, sed nuntempe okazas en Brazilo sama pensoj, e mi supozas, mi ne konis Portugalio en tiu tempo, ke estas penso de la popoloj. Mi ĉiam diris al mia bopatro, vere al mia mortinta edzo, ĉar vere mi ne havis multaj dialogoj, estas tipo de la tempo. Sed mi komprenis, ke mia bopatroj venis al Brazilo kun 16 jaroj, preskaŭ analfabetoj, la familio, la tuta familio restis en Meixomil, mortigis, oni diras, ne? Morta por la malsato, analfabetoj, kaj mia bopatro, mi ridas, sed estas serioze, mia bopatro laŭdas Salazar. Ne, ne estas? Ne, sed oni vidas nun tiuokaze. Do, vi vidas multaj homoj, kiuj estas laboristoj, apogante ekstremdekstruloj, ĉu ne? kiu tute ne konvenas al ili, sed la diskurso ankaŭ favoras kaj televidoj tre favoras tion. Jes. Kiam mi ĉiam vivis en almenaŭ parto de la familio, maldekstruloj, la frato de miaj patroj estis ano de la komunista partio, la frato de mia patrino de la komunista, poste de anarkistoj. Do, mi havas alia pensoj. La familio de mia edzo, mem mia edzo, mia mortinta edzo, estas stranga penso. Mi ĉiam diris, mi ne komprenas. Nun mi komencas kompreni, ĉar multaj brazilanoj pensas tiamaniere. Estas malriĉaj, analfabetoj, multaj analfabetoj en Brazilo, la malsato plialtigis en Brazilo, kaj li laŭdas la prezidanto. Tiu, kiu provokas tion, ĉu? Jes. Estas la mirinda mondo de komunikado, ĉu? Se oni kaŝas la... Tio multe okazas ĉe ni, kaj multe okazis nun de la kronviruso, tre rimarkeblis, do sindikatoj ĉi tie plu estas sufiĉe aktivaj, fakte. Sed tio ne aperas televide. Ne signifas, ke ili ne faru. Ili faratas aferojn, sed ne aperas televide. Do, aŭ vi estas surstrate, aŭ homoj eĉ ne konscias, ke vi ekzistas. Kaj nuntempe, pro la kronviruso, ne eblas tiom esti surstrate, ĉu? Jes. Do estas fakte avantaĝo por tiuj, kiuj pli manipulas televidon. Jes. Terura afero. Mi esperas kontakti ĉiam kun vi, por ke mi povu solvi. Mi kredas, ke estas mallonga bataloj, mallonga bataloj, sed nepre. Ĉiam la bataloj finiĝos. Ĉiam finiĝos. Mi havas alian demandon. Ĉu vi loĝas en Porto? Or Porto? Por mi estas malfacile, ĉar mi alkutimiĝis. Porto, Porto. Aperas ambaŭmaniere en la vortaroj, ĉu? En kelkaj vortaroj aperas Porto kaj en aliaj aperas Oporto. Do, al mi ne gravas. Ni du loĝas en Porto, jes. En Porto mem. Kiam mi estis en Oporto, kiam mi piede marŝis al Santiago de Compostela, mi provis iri viziti la... Nuntempe mi kredas, ke estas urbo, en la tempo de mia bopatro estas vilaĝo, vilaĝetoj. Ili ĉiam diras, en la pasporto de li mi havas, diras Paços de Ferreira, Meixomil. Paços Ferreira estas urbo, malgranda, sed estas urbo. Jes. Imago en 1900, mi ne memoras, mi devas vidi la dokumento, mi komencis fari la... Meixomil fakte estas vilaĝo, kiu apartenas al Paços Ferreira. Ĉu vi scias, kial estas tre fama? Pri mebloj, lignaj mebloj. Jes. Al Brazilo venis mia bopatro, mia eksbopatro, kaj du aliaj frato, kiu mortis en Brazilo. Mia bopatro fariĝis riĉa viroj. Jes. Sed mi ne estas riĉa. Kio mi havas, estas la mono de li, kiu lasis en Brazilo. Fakte estas kurioze, ĉar mi kredas, ke plejparte al Brazilo almigris portugaloj ĉefe de ĉi tiu regiono ankaŭ, do de la norda regiono, ĉu? Kaj ankaŭ de Galegio, por tiel diri, do. Kaj de la norda Portugalio kaj de Galegio. Multaj homoj iris al Brazilo. Unue mi iris al la Nacia Arkivo por trovi la dokumento de mia avino. Estas malfacile, ĉar ŝi venis antaŭe, kaj en tiu tempo ne havis dokumentoj por la eniro en Brazilo. Poste la prezidanto Getúlio Vargas, li devigis, ke ĉiu homoj, kiu eniras en la haveno de Rio-de-Janeiro estis identigitaj. Identigitaj. Kaj alia pasinta jaro, mi kredas, mi vizitis kun miaj amikoj kaj Bruno la loko, kiu oni nomas Hospedaria, kiu venas la emigrantoj, ili restas tie por fari la elektado, ĉu ne? Elektadoj. Vere mia avino devis iri al Santa Catarina, sed en Rio en tiu tempo havis granda epidemio de malaria. Do, ne kronviruso, malario, kiom bone. Malario. Kaj tiu grupo iris al urbo nomata proksime de Rio, en la ŝtato Rio de Janeiro, nomata, mamma mia, mi forgesis la nomo. Porto Real. Ĉar mi forgesis, ĉar neniu diras Porto Real, diras: "Mi iras al la kolonio." Hola! Kolonio. Do mi denove vizitis la kolonio, mi vizitis la Hospedaria, kaj mi iris al la arkivo por trovi la dokumento de avino. Kaj mi pensis, mi serĉos la dokumento de mia mortinta bopatroj. Mi havas multaj dokumentoj de li. La pasporto, ĉiuj preskaŭ. Mankas nur, mi devas iri, mi deziras iri al la tombejo en Meixomil, mi ne scias aŭ se ekzistas tombejo en Paços de Ferreira, por trovi la dokumento de la avo de mia... Mi scias la, jes, mi scias la nomo. Mia filino, kiu loĝas en Francio, antaŭ multaj jaroj, mi kredas antaŭ 10 jaroj, ŝi iris al Paços de Ferreira por trovi kelkaj aferoj. Ŝi trovis la hoteloj, kie mia bopatrino kaj mia bopatro, kiam revenis al Portugalio, restis, ankaŭ estis la familio. Mi kredas, ke estas en Paços de Ferreira. Kaj la virino diris: "Ah, ni faros rekonstruaĵo, ĉar ni estas en Eŭropa Unio nun, ni devas adaptigi." La nomo de la hotelo estas Alon, Alon. Hotelo Alon. Mi havas la foto. Antaŭ la renovigo. Kurioze. Mi kredas, ke estas Paços de Ferreira, mi ne scias. Fakte, ne tro for de ni, Paços Ferreira. Ne, ne estas tro for de ni. Jes, en Oporto unu viro, mi trovis la, se ekzistas aŭtobuso, mi ne sukcesis por la horo, oni diris, ke vi povas preni taksio kaj iri al Paços de Ferreira, sed mi ne... Jes, ne estas tro for. Ne estas tro for. Sed fakte, mi havis kolegoj de tie. Jes, kiam mi skribas la historio de la familio, mi intencas denove viziti. Viziti Paços de Ferreira. Kiel vi diras, mi tre ŝatas, mi estas ĉarma. Paços de Ferreira. Paços de Ferreira. Mi tre ŝatas. Nu, mi devas foriri, bedaŭrinde, ĉar devas iom ripozi kaj hodiaŭ ankoraŭ ŝatus iom spekti la Bjalistokaj Zootagoj. Ah, mi ne ŝatas. Ĉu? Mi ne scias, kioma horo estas, sed mi ankoraŭ ne... Momento. Kaj tiam, sed ĉiusabate ni kunvenas ĉi tie la sama horo. Do, jes. Venontsabaton. Do, plezuron vidi vin, Telma, kaj ĝis tuj en Esperanto. Bonfarton. Ĝis tuj. Ankaŭ por vi du. Ĝis. Ĝis tuj, fartu bone, Telma, ĝis sabate. Ĝis.